Eğer çocukta horlama varsa hangi durumlarda doktor kontrolü gerekiyor? Özellikle eğer enfeksiyonun eşlik etmediği, tamamen sağlıklı olduğu dönemde, gece yatarken ağzı açık uyuma varsa, horlama varsa ve buna eşlik eden kısa süreli nefes durması dediğimiz apne durumu varsa mutlaka bir doktor kontrolü, bir kulak burun boğaz ya da çocuk doktor kontrolü öneriyoruz. Neden olabilir? Bademcik büyüklüğünden olabilir. Geniz eti büyüklüğü olabilir. Özellikle alerjik çocuklarda geniz eti büyüklüğünü sık görüyoruz ve bu tablolarla birlikte karşımıza gelebiliyorlar. O yüzden mutlaka böyle bir durum varsa doktor kontrolü.